Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe sal 18 April boisai sini kholpheh douhma chung souhphai thanngphi ha. Tini joto no khakchangmo kautma ma yaphaihphi ou. Nrao aini YouTube channel no kaham khe nai ye, comment rao kaham kaham khe ri ye tongmo ni baoh wo ang khaphang wo zala khe tre buskang wo phano, bono phlaoh man khe zala ong ye tong. Ang tini yo samchumo le bo se, chini Bru jati ni baoh wo ba, chungba salboi khasimo khaoh bai phaimo slái le, chung le khasi ya ongmo khaoh bai se phaikouh khna dong hing ye ang sasaoh choung ye laima tong ou. Bodei ma rao no le tre being keha phano choung khau ye tongnai phano kroi na, are pho ang sasaoh le taoh ju ya, skang ching yo choung choung ye thu ye lamai ya khe ong ye tongmo gbangma tong ou. Taohmol election wo pho nuhphi ha uchih ha, taohmol election ni kautma se sa nai. Bo TTAADC election wo joma seat kholpheh chaih tongmo wo, taoh wo khe chini Bru mairuhmo khe seat ketham chouh ong ye thanng ha. Skang wo khe ba le seat kebroi chini Bru BJP pho hing di, independent, tini, Motha pho hing di, pahla sing ye lai thanngnai yo khe chini Bru MDC kebroi karuhmai ou. Are pho taohmol wo khe MDC ketham chouh ong ye thanng ha. Abo dei rao no nai ye chini ba haba ba chusa thanngmo slái le kouhkhlai ye thanngmo rao de bangkuhphi nang phano ma choung ou. Tini yo aini ang bahchamo constituency Jampui Damsora le sasi ya, boro le je jama party ka pho, je brouh ka pho, boro le chini Bru ba, boro le, kau kroi no hingmai ha chung. Are pho tini yo ang sa ni hingmo khe bo se, keha ma khe Maharani Chelagang hingmo constituency yo, boro wo chung skang phuh rao pho nuh ha, aro para ni brouh rao, ong khe aro ni songrungma mthoh rao khe press meet khe sakhlai ou. Bo chini Maharani Chelagang ni constituency yo le chini Bru no ticket ri ya sing khe, chung le keha no pho su ya, chung le keha no pho vote ri ya hing ye hingmo dei ma rao khe ong ye, abo kau gbangma baihkhouh ye no thaohsouh phuh khe chini takhu keha Adam Rai Reang hing ye, Adam Rai bung bahcha ha, bung bahcha ye bung pho aro wo chini Bru bangmo khe ma le saisi chingnoi toi, hing khe tre mosoma de ha tre jati la sing ye joma saisi chingnoi, abo khe bahatui bahatui onglai tong ou. Kau khe Bru rao phaing thai hing khe tre being le pai ma le kroi no ong ye tong ou aro le. Abo se, taohmol wo naiphi nai mi, miya khe, miya result baihkhouh phuh wo khe khna ha. Chini pal Adam Rai ni vote le joma wo Bru rao rimo le kang rzaba jila chouh, ong khe tre being ni jati dalao ye riphimo se rza chaih jila chouh se bung mai ye tong ou. Bosuh saisi chingnoi Bru 12,000 tui khe tongnaima Bru wo se bung vote maiphi mi kang rza chaih chouh. Hing khe yaphang wo para brouh rao tre aro ni NGO rao, press meet khe saphi mi, bo Maharani Chelagang wo le Bru no candidate ri ya khe, chung le vote ri ya hingmo ma no ong ye ong thanngmo se. Tini tma jama ong tha phano samai ya khe bodei khe ong ye tong ou. Are ong baoh wo, being ni keha party phano Maharani Chelagang wo Bru no candidate ri ya. Mang mi aro ni Bru ni akol tongmung chámung si ya bo ye, Bru rao no le, Bru no ri ya pho se Bru rao le ma su nai, vote ma ri nai hingmo si ya bo ye, ri ya klái ou hing ye ang tegu choung ye lamai ha. Abo dei khe ye, bo chini takhu Adam Raikchak bono, candidate khe songsalai ha, joto Bru rao nangkhruh anma khe ye phano, para para je bung beraimo wo, campaign khe thing rao pho Bru rao kau baha kau baha khe bung no nangkhruhmo nuh ye bung phano kha ka ye painai, chini Bru rao pho kau baha ongphi ha le hing ye bung phano zala ong ye tongmo no abo se, thaohsouh phuh wo election ong ye vote tuke phuh khe ba le kang rza chaih chouh khe ye bung mai ye thanng ha. Aro wo chung si ye lamai ha, chini Bru rao political wo chung bsa ha mkoih kana ong ye thanng ha. Party yo chung bsa ha mkoih kana ong thanng ha. Chung le sasaoh ni baithang no pho nuhmai si ya. Political ni mkoih bai se, political ni party bai se chung no le mkoih pho silphung pai ye nuhmai ya khe pai ha. Sasaoh jati bahcha tongmo sisi ya, being pho sisi ya khe ong ye taoh wo. Chini pal Adam Raikchak bung kang rza chaih chouh mai independent thaiphiong marka khe bung krai ye thanngja ou. Abo dei khe ye tre keha khe ba le bo Dosda Kanchanpur. Bo khe uaingsa ni constituency no hingphi sna, bo khe reserve, bo khe kungklau rao ni seat de hingphi ha. Are pho boro pho bangmo sing jati tongnai khe ba le chini Bru no hingmaimo nung ha. Chini Bru rao ro wo kau bahang sing khe, bo chini, candidate Bru kenoi kau bo Dasda Kanchanpur constituency yo. Boro wo abo se chini Bru rao chung kau baha kroi baoh ye, boro pho no kari lalai mai yong phi ha chih ha. Ada BJP, ada CPIM are khe ong thanng ye. Boro Motha ni candidate chini takhu Uma Shankar Reang, bung no kari hoihmai sing khe bo constituency yo pho, Bru no mai naima ong le ong tongmo no, are pho taoh sa dei, bung no kari lai mai yong ha, kari chounglai ya dong ha, kari mai ya dong ha, abo dei khe onglai ye chung taoh pho mai ya tha, aro mo ye taoh samo TTAADC yo chini Bru second population brouh gbangma je thing zaga ong ye tongmo, MDC khrouhba, khrouhdouh le kaham khe khemaimo se, taoh wo khrouhtham chouh bodei khe se ong ye tong ou, aro mo ye takhu rao. Ang samchumo le, chini mkoih ba party bai khe de silphung pai yagphi ha la hing pho no ma choung ha. Tini chung le, sasaoh ni baithang pho naisi ya, being pho naisi ya, hampanda pho naisi ya, khe de majama poto ongpai ye tha hing rao pho ma choung song ha tini yo. Aro ba ye, betha khe mkha sai ma tong ou. Bodeima being ni khe ba le, taklai pho being le ada le, ada ada jati, bo bo hing le sasi ya, TTAADC pho khrouh chingnoi rao ongpai tham sa being le, chini khe bodei khe se, semai khrouhbroi tong, se skang wo khrouhbroi tongmo ta khrouhtham chouh rao ha. Sapai mi ya tre buskang phainai yo le khrouhnoi rao dong thanng no, khrouh rao dong thanng no. Bodei khe se chini jati ni sahka wo being party no thung ye tong ou. Chung khe bo mungha choungmai ya khe ye. Chini buskang wo tma ongphai nai, tma jama khe chung no thung te chung khe bo simai ya. Ong ye tong ba, chini Tripura ni Bru rao siphai le nai nang ha chung pho. Lagama ni party hing ye baihgromo bai le ongsi ya. Being le ha waruh waruh khe lai thanng ha. Bo Dasda Kanchanpur reserve seat uaingsa rao ni seat no hingmai ha. Wo pho Bru rao se gbang ong ye tongmo. Being pho baoh ni baoh tham ye tongmo, chung kau bahang khe chung pailai ye bo chini khemaimo se. Khuiphi Bru rao no bang pho bang ong tongmo wo se. Chung le tini yo kau baha kroi ba ye sungsa lalai mai ya khe ye. Ong ye tongmo rao no nuh ye chung tini yo chini buskang phainaima ba, chung ba tma ongpai nai ha hingmo rao pho se tini yo choung ye ma tong ou, aro ba ye. Takhu rao, party bai khe ye phila ya mani, jati no pho sa le chounglai ra na. Jati buskang wo tma ongphai nai abo rao no pho chounglai ra sna hing ye. Palma saimsong ha tini yo, taoh wo mkha sa ye ma tong ou. Bodei khe chini sahka wo chini jati rao, sakching saoh wo pho man khelai ya, sakching saoh wo pho ma hing nai sungsa lamaimo ha wang tong pho sungsa si ya khe ye. Sasaoh jati no sungsamo slái, tre jati no sungsa ye thanngmo rao no nuh ye, chini ba buskang ba tma ong nai ha la hing ye. Khaphang wo tongmai ya ba ye joto no se ma khnaphi sa, nai no khakchangmo kau so khakchang.